Manera bo sa, tráfiko ta un temátika hopi kompliká i tin nos tambe hopi preokupá pasobra e no ta hañando e atenshon adekuado. Manera bo sa, sifranan nobo a wòrdu publiká riba e wèpsait di Tráfiko Sigur, di Komishon Tráfiko Sigur. Últimonan ta sifra di 2024 ku 2023 i einan nos por komprobá ku Konhuntamente ku raportnan ku sifranan anterior ku nan a publiká tambe di 2022, nos por konkluí ku e aksidente di tráfikonan ta subiendo drástikamente. I no ta esei so, pasobra bo ta papia di di insidente, pero ora bo bai wak tambe den e kantidat di vehíkulo involukrá tambe ta un subida kuantioso. Bo bisa di 2023 segun mi. No, 2022 nos a kuminsá ku un kantidat di vehíkulo involukrá di 13.000 i piko i aña pasá nos a terminá na 15.500 i piko. Ke men e sifranan no ta gaña. Manera nos ta bisa, tin bia bo ta ora nos ta papia di sifra hende ta kere ku nos ta sak'é zomaar. No, ta e sifranan konkreto ku ta wòrdu publiká i nos ta agradesido tambe ku nan ta wòrdu publiká pa transparensia, ta indikando ku tin algu ta bayendo malu. E problema ta ke no ta hañando atenshon adekuá. Bagone, pasobra nos por papia hopi di di e aksidentenan, pero e pregunta ta kiko ta wòrdu hasí dor di gobernantenan, entre otro gobièrnu, parlamento, OM, KPA, tur e instansianan konserní ku tráfiko. Bo komprendé? I esei tambe ta inkluí DTI, tambe Belastingdienst. Pasobra si bo wak, por ehèmpel, sifranan ku ku DTI mester a publiká kuantu outo, vehíkulo tin na Aruba ku no tin un keuringskaart, kaba ta un problema. Bo wak Belastingdienst, kuantu outo ta kore rònt sin e pago adekuado di number. Nos tin ku wak kuantu vehíkulo ta kore sin seguro. Si nos kohe sifranan, por ehèmpel, di OM, kuantu but ta wòrdu partí pa aña dor di korementu bo influensia di alkohòl òf korementu sin rijbewijs. Dus tur esenan ta indiká algu ku algu ta bayendo malu i e ta bai di Guatemala pa Guatepeor. Pero si nos di sigui papia riba dje i no hasi nada riba dje, e ta keda meskos i e ta bibi ròp. Yo.